Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, ва баӀд. ТӀаккха терхьламаш дозалла дийца аьлла, хаттар дара вайга деана. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен дика хила болу лайш хьесточу хенахь баха АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون». Баккъалла а тхан аяташах ийман дуьллакх, и аяташ шайн дага тесичи, АллахӀах кхералой сужуде оьгуш болчара, АллахӀан хастам барца тасбихь деш болчара, وهم لا يستكبرون, кураллаш ца йо цара. تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Шайн дӀабийшина болчу меттера шайн агӀонаш аййоккху цара, аьлча буьйсанна хьалахӀуьттуш, يدعون ربهم خوفا وطمعا, шайн Деле доьхуша, Цунах кхоьруш болуш, Цуьнга сатесна а болуш, ومما رزقناهم ينفقون, оха шайн деллачух нафакъат ло цара, сагӀа а ло цара. Иштта болчарна боху АллахӀа: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Царна ца хаьа-кх, цхьанна а дегӀана хууш дац-кх, АллахӀ Дала церан бӀаьрга самукъадаларна хьулдина долуш долу хӀума. Аьлча а вайна самукъадолуш долу хӀума, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна оццул хаза хила йолу ялсамани, и вайх хьулйина йолу, и цунна вайна ца хаьа иза боху. جزاء بما كانوا يعملون. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цара йина йолу Ӏамалш бахьана долуш бекхам беш луш ю царна иза. Вай коьрте дага а догӀур доцуш, вайна бӀаьрга гина а доцуш, вайна хезна хӀума а доцуш долу хӀума ду-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла кечдинарг. Цу юккъехь хьахийна-кх АллахӀа буьйсанна хьалагӀоттуш шайн ламазаш деш, тӀаккха АллахӀе кхойкхуш берш, доӀа деш берш бу-кх уьш. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен дика хила болу лай буьйцучу хенахь боху: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Къинхетамечун лай АллахӀа буьйцучу хенахь боху-кх, уьш бу уьш шайн Далла хьалхахь буьйсанаш хьуш берш, سجدا وقياما, сужуд дина а болуш, лаьтташ болуш долуш ламазаш деш. Иштта АллахӀ Дала боху и дика нах буьйцучу хенахь: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. КӀезга буьйсанна дӀабуьйшура-кх уьш, кӀезга наб йора цара буьйсанна. ТӀаккха иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа деза ламаз деш дерг иза буьйсанна деш долу ламаз ду аьлла. Иштта хьадисехь деана: عليكم بقيام الليل, шуна тӀехь ду шуна къиямул-лайл, буьйсанна ламазаш дар, فإنه دأب الصالحين قبلكم, баккъалла шул хьалха хилла болчу нехан Ӏадат хилла шуна иза, цара даим буьйсанна гӀуьттуша, ламазаш деш хилла шуна шул хьалха хилла болу дикачу нехан. وهو قربة إلى ربكم, иза АллахӀан герга вигар ду шуна, ومكفرة للسيئات, тӀаккха къиношна гечдар ду шуна иза, ومنهاة للإثم, къинойх стаг гена воккхуш а ду шуна иза боху. ТӀаккха вайна хууш ду-кх, فإنه دأب الصالحين боху. Баккъалла дикачу нехан Ӏадат хилла хьуна иза, церан болх хилла хьуна иза, хьала а гӀуьттуш ламазаш дар. Массо а пайхамар, тӀаккха пайхамарш вай дуьйцучу хенахь царах лаьцна вай церан сират ешча, тӀаккха пайхамарший дахар вай дешча, тӀаккха асхьабаший дахар вай дешча, салафший, табиӀий, тӀаккха атбаӀу табиӀин, кхиболу Ӏеламнех вай дахарш дешча, даима а карабо вайна уьш, иза дикалле кхочуш, и дика нах, тӀаккха и Делах кхоьруш болу нах буьйсанна гӀоьттуш ламазаш деш хилла уьш. ومكفرة للسيئات, къиношна гечдо цо. Буьйсанна вай гӀуьттуш ламазаш даро, къиношна гечдеш ду иза. ومنهاة للإثم, къинойх гена а доху вай цо. ХӀунда аьлча: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر, баккъалла ламазо гена доху-кх, нахью до-кх вай вочу хӀуманах а, мункар долу ирчу хӀуманах а, вочу хӀуманах а. ТӀаккха иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: баккъалла ялсаманен чохь чоьнаш ю, цу и чоьнаша арахьара чу хьаьжча, шен чура ган а гуш, чура дахьаш шен арахьа ерг ган а гуш. И аьлча цхьана аӀрабичо элира: хӀай Делан элча, хьанна ю и ялсаманен чоьнаш тӀаккха аьлла. Элчано элира: لمن أطاب الكلام, къамел шен хаза деш хилларг. То есть цу хаза къамел юкъа до АллахӀ хьахавар, тӀаккха Иштта цу хаза къамеле юкъадогӀу нахе хаза дош алар, وأطعم الطعام, яа хӀума елларг, то есть мискачу нахана, веана волчу хьаша дена, тӀаккха хьашт долчу нахе, хьашт долчу нахана, وأدام الصيام, марханаш даим кхобуш хилларг, وصلى لله بالليل والناس نيام, АллахӀан дӀахӀоьттина ламаз деш хилларг буьйсанна, нах бийшина болчу хенахь. Цунна ю-кх и ялсаманин чоьнаш аьлла. ТӀаккха иза ша и буьйсанна гӀеттина, ламаз дар хьокъехь дозалла дарий, цу юкъа догӀуш ду цхьа а шеко йоцуш таравихь, хӀунда аьлча пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа вай деш долу ламазаш, къиямул-лайл юкъа догӀуш ду уьш. Ша таравихь ламаз, тӀаккха марха долчу хенахь, мархий баттахь ламаз дар хьокъехь кхин а къаьстина хьадисаш даьхкина: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «من قام رمضان», мархий бутт цо дӀабаьхьнарг, ламазехь латта а лаьтташ, буьйсанна ламазаш деш, إيمانا, то есть АллахӀ Ӏазза ва Джалла йина йолчу чӀагӀонах ийман диллина а волуш, واحتسابا, тӀаккха АллахӀера ял хиларе сатуьйсуш волуш, ял хилар дуьхьа и ламазаш деш волуш, иштта и мархий бутт дӀабаьхьнарг, таравихь ламазаш деш цу юкъа вогӀу, غفر له ما تقدم من ذنبه, цунна АллахӀ Дала гечдийр ду цунна дӀадахана долчу шерашна, дӀадахана долчу къиношна. ТӀаккха цундела еза ял ю иза, буьйсанна гӀоттуш ламаз дар, вай дина долуш долу къиношна АллахӀ Дала гечдеш ду-кх, вай таравихь ламазаш дича а, тӀаккха вуьшта дӀахӀиттина тахӀажжуд ламазаш дича а, витр ламазаш дича а, буьйсанна ламазаш деш. Имамца ламазаш дар маьждигехь хуьлийла, я вуьшта жамаӀатца хуьлийла иза. ЧӀогӀа деза ду иза. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قام مع الإمام», имамца ша буьйсанна ламазаш деш хилларг, таравихь хуьлийла иза. Ша дерг, имамца цхьаьна. «حتى ينصرف», имам дӀаваххалц цунца цхьаьна ламазаш динарг, «كتب له قيام ليلة». Цо буьйса денйина аьлла дӀаязйийр ю. Хьо йолчу буьйсанна Ӏибадат дича санна АллахӀ Дала хьуна дӀаязъеш ял ю. Хьо имам валлалц цу имамца цхьаьна ламазаш деш, тархьаш деш, цо тархь дича, тӀаккха витр дечу хенахь витр деш, цунца цхьаьна и дӀаваххалц эцу ламазера и валлалц, цо и ламаз дӀадерзадаллалц хьо цунца Ӏийча, ахь йолу буьйса денйича санна ял дӀаязъеш ю-кх хьуна. Ткъа, субхьаналлахӀ, мархий баттахь ахьа болу мархий бутт дӀабахьча, имамца и тарахьаш деш, тӀаккха витр деш, ну, цо дӀадерзадаллалц и ламаз, цунца и ламаз чекхдаллалц, цунца хьо Ӏийча, и болу мархий бутт денбинарг санна хир ву-кх хьо. ТӀаккха мел йоккха ял ю иза. والحمد لله رب العالمين.